Tá me cosásta a bhéar mar másc aniu, agus tá an áthas orm a ógáit go bhfuil an Siopa XL seo. Oscailte go hoifigiúil. Mushi ced mil a fáit a rút go rost na rúna, Daniel. Tá go paní bab des tein se hamat. Á, ní bhés a gom sa gyrm aigat. Ar a óla, tí se suasú. Gyrm aigat a? Mori chan eil an teire me tarma, agus tae B&B am tímpel chórnil in sin. Á, go jas. Ní arna sin a B&B le fada vár, ie? Agus manan gud nér chumri fála am frisin, agus bemíl a fáit a rút sa ám a bí Daniel.